Hei āpōpō ki Ōrākei tīmata ai te whakataetae kia kite ake ai ko wai te tino uri o Tangaroa. I tātahi ngā kaiwhakataetae i te rā nei ko te kaupapa kia haria ētahi tamuriki hauā ki te whakaheke ngaru. Nei rā a Tāmati Rimene Sproat. Ke panuku, heke Tangaroa. Heke ngaru hei whakaora i ngā tamariki nei. It feels like I'm free and I get to have fun in the water. We started it about 8 years ago. Mauli Ola in Hawaiian means the breath of life. And we started it to introduce surfing as a natural healing to kids with genetic disorders, more specifically cystic fibrosis. Neke atu i te 500 ngā tāngata e ora ana me tēnei mate ki Aotearoa, ā, ko te painga o te eke ngaru, he whakaharikoa, he whakaora anō hoki. Their days consists of treatments that help them get it out, cough it out, and one of those treatments is a saline treatment out of, out of a nebulizer, which is a saltwater mist. So surfing literally helps these kids breathe better. My, my kid was just telling me, you know, I breathe better when I'm in the ocean. It clears out my sinuses to help me breathe. And I'm just like, look, you know, this is what the ocean does. He hōnore nui tēnei mahi mō ngā kaiwhakataetae Ultimate Waterman, te kite i ngā tamariki e menemene, e katakata ana. Um, you know, I was so stoked that the, the child I was with was diving under the water and just blowing out all her snot and stuff. And, but what it did is cleared out her lungs and it made her breathe properly and, and really see everything that was going on. And, and what we were doing is having lots of fun in the ocean. Koinei he rā whakatā mō ngā kaiwhakataetae, hei āpōpō ka whakatūwhera te whakataetae tūturu ki Ōrākei, ā, ka peka atu ki ngā tōpito katoa o te motu. Tīmata kei konei ki Tāmaki Makaurau, ā, mō runga nā Waka Ama me nā SUP. Ā, ka haere a Te Rātapu ki Pīhā, ā, haere ki reira mō nā, mō te mahi prone paddle. Ā muri tēnā, ka, ka rere mātou ki te waka a, a Māui, ā, ki reira hoki hei whai ki ngā naru, naru nunui. Ko te whakapae katoa anō a Daniel Kereopa i tēnei tau, ā, ko te wawata, kia eke hoki a Kelia ki ēnei taumata i ngā tau e heke mai nei. I stood up every time. Tāmati Rīmene Sproat, Te Karere.